Longlid High School along pini kechengsi annual sport kepamanpon. Singhason ahavar arlo Longlid High School along Matijong niphai 12 arni adap porphai 10 ra achitim apor malom pen annual sport kepangchengpon. Bangso school along headmaster Durgeswar Saikia jalinsi malomso apor mei ingniponlo. Lasonsi alir alon pen padonang pura ex student mate nongnam kachethangklong lunsepo Trinel Rongphar chetongdunsi ning kangsam pen Bluetooth trolley speaker sound system pi pajirdunlo. Pen puthot students atum choningridun ateng pen lunsepo Trinel Rongphar methang kasonsepon alunjir ijir parjuponlo. Teaching staff Durgeswar Saikia, headmaster, Arun Taro, assistant teacher, Rajesh Teron, assistant teacher, Raju Nagar, assistant teacher, lasonsi bang 15 teachers bangso school along dolo. Lapen headmaster Durgeswar Saikia ahin pen ex student mate nongnam kachethangklong lunsepo Trinel Rongphar aphan chipu thekthepin ning kangsam kachoro sitame pi pajirdunthu. Longlid pen Joysing Senar, Inglongkiri Abirta. আমাৰ প্ৰাক্তন ছাত্ৰ, তেওঁ আমাক অনুষ্ঠানটোৰ কাৰণে যিটো দিলে, সেইটো আৰু মই আজি কি ভাষাৰে ক'ম আৰু, মানে ইমানে ভাল লাগিছে। এনেকুৱা ঘটনাটো খুব বিৰল হয়। তেখেতক ভগৱানে সুমতি দিয়ক, ভগৱানে মংগল কৰক। তেওঁ নিজকে প্ৰতিষ্ঠা কৰিছে যিমান, তাতকৈ যাতে আৰু বেছিকৈ হওক, আমি গতিকে কামনা কৰিছোঁ। আমি খুবেই আনন্দ পাইছোঁ, আমাৰ সকলোৱে আনন্দ পাইছে। আমাৰ তাত বহু দিনীয়া অভাৱ এটা পূৰ হ'ল আজি। মই বি এড মহন্ত বিদ্যালয়ৰ বাৰ্ষিক ক্ৰীড়া সমাৰোহটো আৰম্ভ কৰা হৈছে। আজি প্ৰথম দিন। আজি ইতিমধ্যে পাঁচটামান ইভেণ্ট শেষ হৈছে আৰু পাঁচটামান ইভেণ্টৰ পিছতে আমি এইটো সামৰিম। অহাকালি আমাৰ দ্বিতীয় দিন হ'ব। তাৰপিছত আমি প্ৰাইজ ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন।